Mari sipesikap ukurta guna benaken kebaktianta i bas wari Minggu enda. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur Tuhan, ku adep-adepenNdu si badia, i ja Tuhan, enggo jumpa kami i rumahNdu si badia enda guna kebaktin kami i bas minggu enda. Kamlah Tuhan si hadir tengah-tengah kami, pendeta kami pe Tuhan si benaken kataNdu ras pertua kami pe si mimpin kebaktin kami, Kam si masu-masu gelah perdalanen gereja kami enda pe Tuhan erdalan alu mehuli. Bage pe song leader ras pianis kami pe si ngikuti kebaktin enda ras kerina jemaat. Pasu-pasu kami kerina gelah perdalanen gereja, perdalanen kebaktin kami enda erdalan sentudu ras perhatian Tuhan saja. Enda me Tuhan pertoton kami, isehken kami erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Kata pengalo-ngalo man banta, turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus, minggu enda e me Minggu Permata, si ngingetken kita maka anak permata e me rudang-rudang gerejanta. I bas minggu enda pe mabai permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gereja. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 317. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Yesus, si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurta si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta, janah sicidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenta, si reh ndahi Tuhan. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan, dingen ngukurisa suari ras berngi. Masmur 1 ayat 2. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu rende ras ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 303. Dibata erkeleng ate man anak-anak si nguda. Turang ras senina, Dibata makeken anak si nguda bagi si Yusup, Jesaya, Jeremia, ras si debanna, temanna pekena-kena bangsaNa. Tuhan Yesus pe makeken anak si nguda jadi ajar-ajarNa nehken sura-suraNa i doni enda. Genduari, Dibata pe tetap njujurken anak si nguda jadi anak panah si ntelap guna nerusken dahin pelayanan gereja. Permata e me rudang-rudang i bas jabu, gereja ras masyarakat. Bujur ikataken kami, o Tuhan, i bas sura-suraNdu si mehuli si itetapkenNdu i bas kegeluhen kami. Dibata si masu-masu ras si ngkawali rudang-rudang gereja, dingen idilona jadi pasu-pasu ku sekelewetna. Iperlengkapi Dibata anak-anakNa alu erbage-bage kengasupen. Ibere Dibata kesempaten i bas paksa kinigudanna guna ncidahken kegeluhen si mehuli. Bujur ikataken kami, o Tuhan, ijujurkenNdu anak-anak kami jadi rudang-rudang gereja si meherga, si jadi kebayaken kami kerina. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa man anak si nguda alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 381. Kinata kegeluhen rudang-rudang gereja. Pustaka Si Badia naksiken maka Dibata make nterem anak si nguda jadi nabi bage pe rasul, jadi temanna erdahin pekena-kena doni enda. Kuga nge genduari kecibal geluh anak si nguda i bas kegeluhen gerejanta? Paksa tenang sibenaken. Pas atena enggo dung. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami kurang pentar nggeluh i bas pendilondu selaku rudang-rudang gereja. Megati kami pesenangken diri kami saja, la kami ngasup nulak pengajap doni enda. Tuhan, alemi min kami. Dibata ngkuhi kegeluhen gereja alu mereken anak permata selaku rudang-rudang gerejana. Tapi melala rudang-rudang e melus erkiteken kurang sikap si balna ras si pekena-kenasa. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami kurang ngergaken anak kami, rudang-rudang gerejandu. Langa kami ngasup megiken sora pusuhna. Kurang denga kami erlajar i bas ngajari ras ndukung ia. O Tuhan, alemi min kami. Berita pengalemi dosa. Kenca kita ngakuken kesalahenta, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Jeralah kempak Tuhan Dibatandu. Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persabar janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, jenari la kam kuukum." Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 269. Gundari ngoge Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 8. Bagenda Kata Dibata. Guna kepentaren. Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren, jenari cubakenlah ngantusisa pe. O anakku, pindolah pemeteh, seksekilah datken pengertinna. Daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari dat me pemeteh kerna Dibata. Tuhan kap si mereken kepentaren. I bas Ia nari kap manusia datken pemeteh ras pengertin. Man kalak benar ras bujur iberekenNa pe nampat ras ampang-ampang. Tuhan si kawali kalak si bujur perbahanenna, janah iampang-ampangiNa kalak si tutus man baNa. Ketuahen kalak si megi Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto. Ipuji, isembah kami Kam, Tuhan, sebab Kam kap si empuna kegeluhen kami, dingen Kam kap si peatanken kami, ikut buat bagin i bas kebaktin kami enda. Puji-pujin enggo ipenangkih kami, Bapa, i bas paksa si kentisik enda, ate kami ka guna nalangi pinggel kami, ngaloken pedahNdu si jadi khotbah man kami. Urapi Kam kemahenNdu ersumekah, Tuhan. La lit kebeluhenna, la lit kepentarenna, tapi di Tuhan si ngajarisa, tangkas terang kataNdu banci sehkenna, sebab ertoto kami man baNdu, i bas Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Bapa nande, turang senina kekelengen ni Tuhan, si jadi khotbah man banta i bas minggu enda, mingguta e me Minggu Permata, ibuat i bas Kitap Lukas bindu 11. Kitap Lukas bindu 11 menaken ayat 33 seh 36. Enda iogeken kami man banta kerina batang belinna, mata si nerangi badan. Labo lit kalak nagani lampu jenari itamakenna i teruh ingan si terligen, ntah pe nutupisa alu tumba. Tapi itamakenna nge ku nahe lampu, gelah sinalsalna nerangi kalak si bengket ku bas. Matandu kap lampu i bas badanndu. Adi matandu sehat, kerina badanndu terang. Tapi adi matandu la sehat, kerina badanndu gelap. E maka jagalah, gelah terang si lit i bas kam ola jadi gelap. Adi kerina badanndu terang, lanai lit bagin si gelap, e maka sempurna nge terangna, bali ras isalsali terang lampu kam. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Temanta e mekapken, jagalah terang si lit i bas kam. Jagalah terang si lit i bas kam. Bapa nande turang senina kekelengen ni Tuhan, adi sioge siinget i bas kitab Kejadin, i je pe ituriken makana mula-mulana doni enda situhuna dem alu kegelapen. E maka ijadiken Dibata terang, jenari maka enggo lit terang i bas doni enda si ndube kin gelap. Bage pe si ndai ku bas bahan renungenta, engkai maka i jenda Tuhan Jesus nuriken kerna terang, kerna pentingna terang i bas kegeluhenta, sebab ope seh ku bas renungen enda, i je jelma si nterem melala kal ia mindo gelahna Tuhan Yesus erbahan tanda sengget. Tapi la iberiken Tuhan Jesus tanda sengget, sebab enggo me tehna. Jelma si nterem ndai hanya mengharapken jadi man ia tanda sengget ntah pe mujijat, tapi labo lit perubahan i bas kegeluhenna. Mereka hanya berharap mendapatkan apa yang mereka minta, tetapi tidak membawa perubahan ku bas kegeluhenna. E maka ndai la iberekenna, malah nina, "Sada ngenca tanda sengget si banci idahndu, e me tanda sengget si bahan Nabi Juna." Jenari maka ndai ibenaken Tuhan Yesus ngerana kerna lampu, kerna terang. Nina ndai, "Labo lit kalak nagani lampu jenari itamakenna i teruh ingan si terligen, ntah pe nutupisa alu tumba." Bapa nande turang senina kekelengen ni Tuhan. Apai pe kita enda, tentuna adi kita namaken lampu, enggo pasti ku bas ingan si meganjang. Kai tujunna? Gelahna terang ntah pe cahaya lampu e banci nerangi ingan sekitarna. Adi ndube i bas masa, i bas kitab Lukas enda memang terbiasa kal nge masyarakat sekitar, ia pe lit biasa tehna lampu e. Lit biasa ibanna lampu si terbuat i bas taneh liat nari si make minak zaitun. Jadi lampu e biasana pe itamaken ku bas ingan si teridah, lit nahena, gelahna semakin terang cahayana ku sekitarna. Mungkin adi kita perpulungen ni Tuhan, si kelahiren-kelahiren tahun 80-an atau 70-an ku datas, 80-an ku datas, tentu pernah denga siidah lit gelgel lampu teplok, lampu kitik, dipake nahe, pake minyak lampu, biasa itamaken nge lalap inganna i bas ingan meganjang, banci das kursi, banci das meja, gelahna banci semakin terang menderang ku bas sekitarna. Bage me ikataken Tuhan Yesus makana labo lit kalak si nagani lampu, jenari itamakenna i teruh ingan si terligen. Artinya terang itu harus ada di tempat yang terlihat dan berguna bagi orang lain. Terus nina pe i bas ayat 34, "Matandu kap lampu i bas badanndu. Adi matandu sehat, kerina badanndu terang." Ya, kerina badanndu terang, tapi adi matandu la sehat, kerina badanndu gelap. Mungkin i jenda Tuhan Yesus ngerana man jelma si nterem, gelah itehna, gelah iangkaina, kai kin fungsina terang ndai, fungsina lampu ndai, ras lampu ndai kepeken desken mata. Ya, desken mata. Adi matandu terang, nina, badanndu pe ikut terang. Uga siakap kegeluhenta i bas kegeluhenta enda, apakah matanta terang? Adi ning kami mungkin kata terang i jenda lebih mengarah ku bas bagaimana kita memakai panca inderanta, matanta enda tetap nulih, tetap nuhit ku Tuhan sebagai sumber terang si utama. Apakah payo matanta e sipakeken guna ngidah kemulian Tuhan, guna erdalan i bas terang Tuhan, adi sipakeken mata atenta jadi bagi lampu i bas kegeluhenta, sehat matanta, terang matanta, badanta pe terang. Artinya, ku ja tertuju pikirenta, ku ja tertuju pengenehen matanta. Adi tertuju nandangi Dibata, enggo pasti. Apapun yang kita lakuken, kai pe si lakoken kita i bas kegeluhenta, kerinana tujunna guna kemulian Tuhan. E maka nina ndai bas ayat 35, "E maka jagalah gelah terang si lit i bas kam ola jadi gelap." Ini kata-kata si ngingetken kita. Ngingetken kita, mpersingeti kita, gelahna terang ndai si enggo iberiken Tuhan ndai ola kal gelap. Ola kal terang si enggo aloken kita ndai ulih ikasi tamaken i teruh ingan si terbuni, lanai erguna. Jadi terang ndai harus tetap ibaba bas, itamaken i bas ingan si teridah gelahna erguna. Adi kerina badanndu terang, lanai lit bagin si gelap, e maka sempurna nge terangna e, bali ras isalsali terang lampu. Kepeken berjalan lurus ia. Adina matanta tertuju man Tuhan, kita nggeluh i bas terang, tentuna kai pe si lakoken kita enggo mehuli raduken sura-sura Tuhan. Bapa nande turang senina kekelengen ni Tuhan, temanta ndai, jagalah terang si lit i bas kam. Aku ras kam kerina perpulungen ni Tuhan enggo lit si aloken terang e. Tapi si jadi persoalen melala kalak, anem gia i bas kata Dibata, i bas firman Tuhan usur kataken makana kam enggo jadi anak-anak terang. Tapi melala denga kalak labo ijagana terang si lit i bas ia. La terjagaisa. Melala kalak enggo menam magem, menam redup terang si lit i bas ia, erdandanken situasi kegeluhen, terkhusus mungkin enda Minggu Permata, kam anak-anak kami si nguda denga. Apakah kam anak-anak kami Permata, anak si nguda denga, tetap kam nggeluh i bas terang e, atau jangan-jangan terangndu ndai lanai idah? Enggo mulai bagi telnong keri minakna, menam-menam nimpet ia. Menam-menam nimpet. Adi bage si jadi, apa yang harus dilakukan orang muda? Kai nge si harus ilakoken anak-anak Permata gelah terang ndai ula sempat bene, ula sempat lanai terjagaina? I bas bahasa Ibrani nina bahwa anak-anak Tuhan itu harus menjadi leor ataupun untuk menjadi terang. Kita ipilih guna jadi terang. Jadi terang i bas kai? Jadi terang i bas kegeluhen pribadinta, jadi terang kita i bas kegeluhen keluarganta, jadi terang kita i bas kegeluhen sesamanta, i bas kegeluhen ermasyarakat. Jadi tanggung jawab kalak si enggo ngaloken terang i bas Kristus nari. Adi la kam nggeluh i bas terang e, berarti kam lo ami, nina Tuhan. Kamu bukan umatku. La kam baginku. Adi la kita jagai terang si enggo ibereken Dibata ndai, kita lanai bo rarasen Tuhan. Jadi kita kai? Kita enggo jadi rarasen gelap, rarasen kuasa-kuasa si ilat. E maka ipersingeti tuhu-tuhu arah renungenta enda, gelah kerina kita, bukan hanya Permata, kerina perpulungen ni Tuhan si ndengkehken kata Dibata i bas paksa enda, sungkun pusuhta, sungkun ukurta, apakah terangta ndai ersinalsal denga? Apakah terang ndai idah denga i bas kerina dampar kegeluhenta? Sungkun, adi lanai terang, mungkin enggo perlu i-charger, mungkin enggo perlu itambahi minakna. Artinya, mungkin kita lebih perlu ka ulihi guna mencharger iman kinitekenta man Tuhan, ya. Ula kari handphoneta ngenca si charger, iPad-ta ngenca si charger, tapi kinitekenta lupa kita chargersa, seh maka enggo rusur lobet. Murah-murah kita diguncang oleh perbeben, murah kal kita iombang-ambingken oleh pergumulen. Mbera-mbera la ka harga BBM subsidi naik ka pe, erbanca kita lanai ngasup cidahken terang e i bas kegeluhenta. Ya, mo BBM naik melambung tinggi, tapi kiniteken harus tetap i-charger. Guna charger kiniteken, guna ngisi minak kinitekenta, la perlu ngisi Pertalite ataupun biosolar. Cukup dengan doa kepada Tuhan, ya. Cukup dengan doa kepada Tuhan. BBM-ta, invokasionta pe katakenna, tapi keriahenna e mematuhi undang-undang Tuhan, dingen ngukurisa suari ras berngi. Itulah ciri-ciri kalak si nggeluh i bas terang. Meriah kin akapna katawari paksa pe ndalanken undang-undang Tuhan. Ngukurisa, meriah ukurna. Nyaman akapna ngerana-ngerana, nyaman akapna nggeluh i bas undang-undang Tuhan e. La akapna si nanggel ngikuti kai si iperentahken Tuhan. Melala kalak berpikir, melala naring pe undang-undang Tuhan nina, padahal undang-undang Tuhan hanya ada dua. Kelengilah Tuhan Dibatandu, bage pe kelengilah temanndu manusia. Cuman itu undang-undang Tuhan. Hanya kelengi, hanya hukum kasih. E ngenca undang-undang Tuhan. Kepeken kalak si nggeluh bas undang-undang Tuhan ndai, lit ndai tanda-tandana, e me ia ngasup njagai terang si lit i bas ia. Kitab renungenta pe, ogenta pe bas kitab Kuan-kuanen pe ngatakenca bahwa kita harus nggeluh ndarami kepentaren. Ndarami kepentaren, e me alu cara erkemalangen man Tuhan. Ndatken kepentaren e, la banci lang kita harus rembak ras Tuhan. Jadi enggo pentar kita, yakin kami, pentar e me pengertinna, takut akan Tuhan, berhikmat kita, arah pengajari penegu-negu Kesah Si Badia, adi bagelah pengelako kegeluhenta enda tek kami, ya. Ngasup kita kerinana jagai terang si lit i bas kita. Terkhusus man kerina anak-anak Permata, kam anak-anak si nguda denga. Jangan sempat lanai ieteh kam permata, lanai erndilap permata e, lanai meherga permata e, adi la kam ngasup jaga terang si enggo ibereken Tuhan man bandu. Ula sempat pagi nina Dibata, "Lo ami, kamu bukan umat pilihanku, bukan umat kepunyaanku." Tapi kita kerinana e me umat kepunan Dibata. Dibata empuna kita enda kerinana, dahinta e me jaga terang si lit i bas kita, seh maka terang si lit i bas kita e erguna man kerina kalak si tading i bas doni enda, kerina kalak si nggeluh i sekitarta pe ngejapken terang e. Ertoto kita. Bujur Bapa, kataNdu enggo nengkehken kami. Kepeken enggo berekenNdu man kami terang Tuhan, gelah terang si berekenNdu e ula sempat padam, ula sempat nimpet. E maka Tuhan, pegegehi kami, ula pediat lobet kiniteken kami. E maka Bapa, mekuah ateNdu, tegu-teguNdu kami kerinana, gelah terang e tetap ersinalsal, tetap erguna man kami, erguna ku sekelewet kami, sebab e kap dahin kami selaku mandatarisNdu, selaku tinepaNdu si imago Dei menam seri ras Kam. Pepanken, suanken kataNdu si enggo ialoken kami, Bapa, sebab reh kami ertoto i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras-ras kita kerinana ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula kegeluhen si rasa lalap. Amin. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken Kata Dibata, maka genduari tanda keriahen ukurta ras kemalemen ateta, sicidahken keriahen ukurta alu pepulung persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata i bas kita nehken persembahen, isuratken i bas Bilangen 18 ayat 19, nina, "Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras si diberu, i bas kerina paksa-paksa si reh enda, pemere si khusus si persembahken gereja man bangKu. Enda me sada perpadanen si la banci iobah-obah, si enggo Kubahan ras kam bage pe ras kesusurenndu." Iherta ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 272. Mari ras kita ertoto kerna persembahen bage pe syafaat, ertoto kita. Ernolih-nolih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab mbelin kal perkuah ateNdu si gejapken kami, i bas kami ngelakoken ibadah Minggu kami secara online enda, Tuhan. Kam dage si masu-masu kerina anak-anakNdu si enggo mbereken dirina, mpersembahken dirina, ikut buat bagin i bas ibadah enda. Bage pe masu-masu kerina anak-anakNdu i japa pe ia ringan, ntah gua gia keadanna bas paksa enda, tapi tek kami, i ja kami banci muji pemuliaken gelarNdu, i ja kami banci ngaloken pedahNdu, i je Tuhan ngajari kami, i je Tuhan pelimbarui gegeh kami, seh maka kami tetap ngasup nggeluh i bas terang si enggo ibereken Tuhan man kami kerinana. I bas paksa enda pe Bapa, ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami enda. Pasu-pasuNdu Tuhan pemerintahen kami, pemerintahen pusat, pemerintahen propinsi, pemerintahen kabupaten, pemerintahen kecamatan, kelurahan, desa, ingan kami tading i ja pe kami ringan Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina pemerentah kami enda, gelahna kai pe si lakokenna tetap min berpihak ia ku bas masyarakat rakyat si rulu enda, gelahna banci masyarakat menikmati kesejahteraan i bas kegeluhenna. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami man bandu, nandangi kerina warga GBKP, ntah i ja pa pe ia tading Tuhan, Kam si nemani kegeluhenna, si masu-masu kegeluhenna. Ntah i bas paksa enda pe Bapa, melala gereja-gerejandu, terkhusus gereja GBKP, si paksana ngelakoken pembangunen. Tuhan, mekuah atendu Bapa, kirimkenndu tan-tan si menahang ukurna, perukuren si nggit nampati i bas kerina pembangunen gereja, terkhusus Tuhan, nandangi gereja GBKP Runggun Sidikalang Tuhan, si paksana ngelakoken pembangunen gereja. Mekuah atendu Bapa, berekenndu penampat, jujurkenndu tan-tan donatur-donatur si erkuah ate guna nampati pembangunen gereja Runggun GBKP Sidikalang. Raduken anak-anakndu pe Tuhan si enggo mbereken dirina guna ikut membangun gereja enda, bage pe anak-anakndu si enggo mbereken waktu ras talentana si lit guna banci mbuat bagin i bas ibadah kami enda pe. Kam si ersi mulih Bapa, pasu-pasundu ia kerinana, raduken talentana, usaha pendahin pencarinna, persembahen si enggo pepulung anak-anakndu pe Bapa, Kam si masu-masusa, jenari gereja kami pe tetap ipasu-pasu Tuhan, moderamen kami, klasis-klasis, runggun-runggun ras perpulungen-perpulungen kerinana, tetap bahanndu gereja Tuhan baba terang, tetap ibahanndu gereja Tuhan jadi saluren pasu-pasu i bas masarakat, i bas kegeluhen warga jemaat kerinana. Alemi Tuhan kami, i bas kerina salah dosa kami, perukuren, pengerana ras perbahanen kami, gelah metunggung kami gelari anak-anakndu, ras atan kami i bas nehken pingko-pingko kami ku Tuhan, sebab i bas Yesus Kristus kami ngendesken persembahen ras pingko-pingko kami enda. Amin. Mari dage sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata ndilo rudang-rudang gereja jadi temanna ndahiken dahin si mehuli, kuga dage ninta. Aku erpadan makeken geluhku, tudu ras sura-sura Dibata, jadi usihen ras maba kemalemen ate man sekelewet kami. Enggo ibereken Dibata rudang-rudang gereja man banta, jadi erta i tengah-tengah kegeluhen gerejana, guna ndalanken si ngena ate Dibata, uga dage ninta. Aku erpadan ngergaken ras megiken isi pusu rudang gerejandu, dingen jemba permata ikut muat bagin i bas ndahiken dahin gerejandu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 286. Mari ras-ras kita ertoto, mbelasken pertoton si niajarken Tuhan Yesus kempak ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, sedekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu, janah jadilah usihen ku sekelewetndu, dingen alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Guna nutup perjumpanta i bas minggu enda, mari sekali nari kita ras ertoto. Bujur isehken kami Tuhan i bas wari enda, i ja Tuhan perdalanen gereja kami enggo erdalan sentudu ras peraturan Tuhan. Tuhan Dibata, ertoto pe kami Tuhan, guna serayanNdu si nehken, si mimpin kebaktian bage pe si nehken kataNdu, tetap pasu-pasu urapi kegeluhenna Tuhan, gelah tambah wari tambah si reh, gelah tetap ergiah-giah kami guna pebelangken beritaNdu i tengah-tengah gerejaNdu. Bage ka pe Tuhan, kataNdu enggo isehken pendeta kami, terangilah pusuh kami Tuhan, terangilah dalan kami guna kegeluhen kami si tep-tep wari. Tuhan Dibata, ertoto pe kami guna teman-teman kami si muat bagin i bas minggu enda, pasu-pasu kerina pendahin kami, bage pe jemaat kami kerina si hadir i bas permingguan enda. Sirang mulih pe kami Tuhan, i bas rumahNdu si badia enda taruhken kami, pejumpaken kami ras keluarga lit i bas mejuah-juah. Enda me Tuhan pertoton kami i bas wari enda. Bujur isehken kami Tuhan, alai me lebe salah kami, gelah metunggung kami i adep-adepenNdu. Bujur isehken kami Tuhan. Amin. Kami i bas GBKP Runggun Sidikalang Klasis D ngataken, selamat wari Minggu man banta.